Сарсыарда ампаарбар тахсаммын эппиттэн киллэрээри баран истэхпинэ, ампаарым айаҕын аттыгар үллэн-баллан кырыыса сытар эбит. Этим татта, улахана сүрдээх, лаппаахы хата турар эбит, күрдьэҕинэн үчүгэйдик биэртэлээтим, тимир күрдьэҕим олох тыаһа-ууһа дьахай, мин эппэттим. Дьэ, солунум сойо илигинэ эргиллэ биэрдим, дьиэбэр сүүрэн киирдим, кэргэммэр кэпсии оҕустум. Мин бу хапкаана да суох бэйэм илэ илиибинэн хорсуннук, хоодуоттук өлөрдүм кырыысаны, улахан кырыысалар, иэдээн кырыысалар кэлбиттэр. Хасиэттарга этиэххэ наада, ханнык хасиэттан киирбитин билиэххэ наада. Уонна уопсайынан корреспондент Натааһаҕа эрий эмиэ дэриэбинэ солунугар мин хорсуннук Кырыысаны өлөрбүппүн илэ илиибинэн бачча чыыһылабын кытта суруйтарым олох биллэр. Арай доҕоор, кэргэним түргэн соҕустук эрийдэ, онтон Настасьям тоҥсуоххун хайа туох солун уже кырыысаҕын өлөрбүккүн дуо? Чэ, эрийтэлээ, дьүөгэлэргэ эйин эрийтэлээ. Уонна миигин хаартыска айан түһэрээрин, мин хайдах өлөрбүппүн иин көрдөрүөм. Тахсаммын хайдах өлөрбүппүн, ханна өлөрбүппүн көрдөрөөрү гыммытым, турбут соседтарым эргиччи туран бараннар көрбүттэрэ. Корреспондент Натааһабыт тиийэн аҕай кэллэ, дэриэбинэ солунугар кэссиэхпит диэн буолбутугар, арай доҕор, кырыысабын дьэ үллэн-баллан өлөрбүтүм бу мин хорсуммун диэн хайҕанан аайа эстэхпинэ Мантыкайым хаарынан бүрүллүбүт муох буолан хаалла. Бу паакылаларын тэлибирэтэн-талыбыратан хаар көмөн кээспит онтуойум бу. Паакыла муоҕа буолан хаалла. Дьэ ити курдук.